Assalamualaikum sahabat. Hari ini kita pasang pukat burung. Aktivitas hari ini kita memasang pukat burung. Ikuti terus. Sudah dapat. Ini sahabatku, burung jalak. 5 menit sudah ambil. 5 menit sudah ambil. Lanjut, kita tunggu. Hei.
lagi dapat lur, jos gandos. Dua. Dapat dua lagi lur. Ini burung jalak kebo. Lanjut. Terima kasih buat sahabat semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Salam.